Zoo na, hmo no nej puas paub tias tam sim no ces twb tsaus ntuj lawm tab sis mas kuv tseem tab tom los mus saib kuv tus niam tsev ua pob tshuaj no yog pob tshuaj uas txiv neej muaj zog na, pob uas yus tsaws yaum tes leeg tes taw, tu leeg tes leeg taw, los yog hais tias yus ua tso zis tsis muaj zog lauj, nrog tsis tau yus tus niam tsev lauj, yus tsaug leeg tu leeg tes leeg taw mus tsis tau nce toj los yog nqe hav tsaug leeg lauj ua rau yus daj ntseg noj tsis tau mov na yom. Ces nej los siv pob tshuaj no na, tam sim no ces ua rau kuv noj ntag na, thawj zaug uas yuav los noj pob tshuaj na, muag tau ob peb lub hlis no ces yuav los noj na. Yuav los noj seb nws haib npaum li cas yom, noj tag muaj dab tsi kuv mam li los qhia rau peb dua tom qab na. Koj lub thaij tau tau heev nkaj. Sawv ntsug. Ces uas tam sim no ces kuv tus niam tsev tab tom los phua qaib los phais qaib tsaus ntuj lawm na yom, kuv twb yuav tsom teeb thiab tab sis mas tseem tab tom pom zoo li no thiab ces kuv tsis tsom teeb yom. Kuv thiaj li tsis tsom teeb ces kuv los thaij li no xwb seb nws ho yuav ua li cas rau peb noj, ua li cas rau hauv no na. No yog niam ua Hli Thoj pob tshuaj zoo txiv neej muaj zog na yom. Npe koj tso kuv lub teeb tsom taub hau kiag ntawd. Ces ua ntej tshaj plaws ces yuav tau tso nyem cig hub dawb. Nyem cig hub dawb lub liab lub dawb, lub dawb ntawd. Ces tam sim no ces tab tom yuav los hau tus qaib no uas xyaw rau pob tshuaj no na yom. Noj ib sab kuv noj tsis tag niag qaib a. Tsis los av kab los. Kuv tso hu kab. Yog nej leej twg muaj mob xws li uas nej ua tu tu leeg tes leeg taw, nej cov yaum tes taw lauj, nej daj daj ntseg nej tsis muaj zog los yog nej nrog tsis tau nej tus niam tsev lauj zoo ntawd na, ces nej los siv pob tshuaj no hliv kom ntau zog kuv tau puas lawv ob zaug kawg xwb kuv tau. Tso kom ntau zog rau puas muaj ceem. Tso ntau zog kuv tau. Ces los muab pob tshuaj no coj mus ua noj na. Noj tas tej zaum nws yuav pab tau nej thiab yom, vim hais tias kuv ces tsis tau noj li. Tiam sis cov qhua lawv yuav mus noj ces yeej hum kawg nkaus thiab yom, lawv noj tag ces lawv yeej hu xov tooj tuaj los yog nrog lawv tham ces lawv yeej tias tau hauj lwm kawg nkaus thiab no na yom, yeej zoo thiab. Yog li ntawd ces hnub no kuv ces qhov kuv los noj no ces twb yog kuv ntau sab cum ntawd pem. Sau cov qwb puas muaj ntawm cov qwb? Khawb khawb khawb. Ntsaus ntawd. Ces nej leej twg muaj zoo li kuv hais ntawd ces los yuav mus xyaw nqaij noj laib no yom, xyaw nqaij qaib los laib, xyaw nqaij npua los laib na. No yog niam laus Hli Thoj nyob rau sab Nplog teb tu tshuaj. Muaj xws li plaub tus tshuaj na yom, tus tshuaj zoo mob tsev tub lauj, tshuaj sov cev lauj, tshuaj txiv neej muaj zog lauj, tshuaj zoo mob duav sav duav mob laug na. Ces uas coj mus haus xwb, muaj tauj dub, muaj tshuaj tsaws qaib dab tsi ces nej pov me ntsis tej ntawd rau thiab. Noj qab kua, pob no kuv tsis tau noj xyov puas qab kua tab sis cov tshuaj zoo cov me nyuam poob qis thiab tshuaj zoo mob duav sav duav mas qab kua tiag tiag, lawv noj qaib li no yog tsis muaj cov tshuaj ntawd xyaw mas yeej tsis qab siab li na. Tua qaib noj lawm ces yuav tsum muaj tshuaj xyaw xwb xwb li na. Koj npe nqa. Tso kiag hauv qhov cub no ces ib me chim ces ua nws npau du dam tsaws kom li 20 fuv los yog tias 20 nas this hauv no mam muab coj los noj ces haib tag tag na. Nej yog leej twg tua qaib noj tsis muaj niam laus Hli Thoj cov tshuaj no coj los xyaw cia li tua noj li xwb mas kua los tsis qab na, tsis tsim nyog li na. Muaj qaib lawm yog tua qaib noj lawm mas yuav tsum muaj cov tshuaj mob duav los yog tshuaj zoo mob duav lauj, tshuaj zoo cov me nyuam poob qis los yog hais tias cov no ib yam twg xyaw rau xwb mas thiaj li qab kua tshaj plaws no yom, noj tsis paub dhuav noj muaj yees kawg nkaus li na. Ces kuv thaij me ntsis no peb saib xwb. Kuv vam thiab cia siab tias nej txhua tus yog muaj mob los yog hais tias xav mloog txog niam laus Hli Thoj tus tshuaj ces hu rau kuv tus Facebook Kwm Phab los yog kuv tus niam tsev lub Thauj Thim Xoo no na yom. Xov tooj yog 0348858553 los yog 0337478260 na. Twb niaj hnub los laij thiab yom, thiab niam laus Hli twb niaj hnub los tham nyob rau hauv niam laus Hli lub Facebook xwb na. Ces thaij me ntsis li no xwb na, peb mam sib ntsib dua na.